Yebo, ingane zawethu impela ishubile phana ke parliament esibona ilungu ke le EFF uMamkhawula njengoba seqonde ngqo uMinister of Foreign Affairs Ronald Lamola ethi ke uthule uthini ke ebona abantu ke bemasha ke emgaqweni ke march and march bethi ke ehlangana ke izulu belwisa ke abantu bokufika ke abalana ke bezovula ke amabhizinisi kanti ke wengane zawethu impela uthi ke yena ke uthule uthini kutheni ke engayike ebantwini ke abatshela ukuthi uhulumeni ke uhlomla ke imali ke engango 5 billion rand bafike ngaphandle basikhuluma kakhulu ngicela banqane nginibingelele kuyona ke Mboso City MTV sithi nje mawusaqala ungane kuyona channel ake wenza kulungile uciphize subscribe na notification bell uzithola zonke izindaba eshisayo nazo ke ezitrendayo. Hayi ke wengane zawethu impela ishubi kakhulu ke parliament njengoba sibona lapha ke ilungu ke le EFF uMamkhawula eqonda ngqo uMinister of Foreign Affairs Ronald Lamola ethi ke minister ke uthule ke uthini kutheni ke ungahambi ke uyeke kubantu ke laba bamashayo phana ke emgaqweni ke bemarch and march uyabatshela ukuthi ke uhulumeni ke uyazuza ke ngabo ke labantu bokufika njengoba ke impela ke bekhishelwa ke imali ke engango 5 billion rand uthi ke ebazohweba kulona ke lelizwe. Hey bafowethu impela uMamkhawula kuvukakale phana ke nomsindo ethi ke angazi noba ke wenziwa ukuthi ke abantu ke abakunakile kumbi ke ethina kasinakele ke la eParliament kodwa ke mangaba sokumele ke ungenelele phana ke lafana ubungenelele khona ke uthulile nje wena ka awuyike phana ke emgaqweni kuyobatshela uba kahle kahle ke uhulumeni ke uyazuza ke ngabo ke labantu bafethu ke ngaphandle basikhuluma kakhulu kuyona ke Mboso City MTV asenithulele yona ke lenkulumo kaMamkhawula phakathi ke eParliament eqonda ngqo uMinister of Foreign Affairs Ronald Lamola nangenizwele. Umhlaba wonke uyawubona uyanyakaza ngenxa yama-tax shop abawabonayo abantu bangaphandle. Wona uzibona unganakiwe la eSouth Africa noma ileli parliament kunakwe abantu bangaphandle. Minister, kunombuzo engifuna ungiphendule ngawo. Ukuthi why ungatsheli ohlangana Zulu noma labantu abamashayo emadolobheni abalwisana nalaba bantu bangaphandle bokufika kumabhizinisi ukuthi kunemali ewu5 billions lena ekhishwa amazwe angaphandle ewakhiphela abantu abakulelizwe abazohweba kanjalo nama permit resident umbuzo permanent resident. Umbuzo wami ke Thank you, Honorable Kahula. why abantu babuke wena bayashaya amaphoyisa ekenyuke emgwaqweni wena uthula awuyi kochaza Mama Kahula. bala ngokusemthethweni phendula Honorable Kahula, I'm going to switch off your mic now if you don't listen.